ព្រះធម៌កាត់តម្លៃមិនបានទេហើយបើចង់សួរថាមនលោកនឹងមកទេសនាសំដែងធម៌លោកនឹងស៊ីប្រមាណតែមានអ្នកខ្លះហ្នឹងគេមកជាពិសេសអ្នកស្វងគេទេមកធម្មាគេថាលោកឯងនឹងឈ្មោះលោកឡុងចន្ទាហ្នឹងអាត្មាថាហ្នឹងហើយឡុងចន្ទាហេលោកឯងទេឆ្ងាញ់លោកអើយលោកគេនិយាយដូចពូម៉ាក់អញ្ចឹងបាទអាត្មាគិតក្នុងចិត្តអបិនេះយ៉ាងអន់ក៏3លីត្រកន្លះដែរហើយសាសអទៀតមានសាកំប៉ុងហ្នឹងគេថាលោកលោកចាំមើលតាបនម៉ែខ្ញុំជួលលោកឯងមកទេហ្មងគេថាគេមិនមិនគេជួលលោកមកទេបនម៉ែគេហ្មងអាត្មានឹកឃើញដល់គ្នាស្វងអេអាត្មាក៏មិនប្រកាន់ដែរអាត្មាអត់អីទេឲ្យតែជួលដឹងឲ្យទៅហ្មងដល់អញ្ចឹងគេនិយាយតម្លៃគេថាលោកឯងយល់ប៉ុន្មានអាត្មាទៅលោកមិនប្រកបមិនបជាទេឲ្យអាមិនឲ្យចុះកុំឲ្យតែឲ្យតិចបើឲ្យតិចលើក្រោយមុនឲ្យងាប់ក៏លេងមកដែរអើយដល់កោឲ្យញោមដល់ទៅពេលគេចូលចិត្តមែនទែនគេអត់មន់ទេគេថាជួលមកទេហ្មងចុះឡើងចុះឡើងទៅជាលោកនេះដូចអ្នកច្រៀងអកកដងអមៃញោមអាហ្នឹងដោយសារតែគាត់មិនសូវចេះសង្កស័តភាសាលោកណាគេមិនមែនជួលទេគេថាសុំនិមន្តអានិមន្តលោកក៏និមន្តទៅបើបានក៏បានបើមិនបានក៏អត់ជួនកាលលោករវល់អីចឹងម្សិលមិញសំដែងធម៌ទេសនាបុណ្យសពម្សិលមិញពេលព្រឹកទេសនានៅខេត្តកពតស្រុកដងតុងដល់ពេលទៅដល់វត្តបុណ្យសពគេស្លាប់មួយគេលឺតឡុងចន្ទថាហ្នឹងគេអត់ចង់ហ៊ានមុនទេណាគេថាលោកហ្នឹងស៊ីថ្លៃហើយដល់អាត្មាអាត្មាក៏មិនបានថាទៅទៅទេដែរប៉ុន្តែលោកគ្រូសង្ឃាចលោកចាត់លោកថាអើឯងកំពុងរវល់ហងឥឡូវចេះចន្ទថាឯងទៅទេជំនួសកណាហើយអាត្មាតែមេចាត់ទៅដល់លឺអាត្មាទៅមនុស្សមកពេញរោងមានកំឡោះមានកំមុំមកស្ដាប់លោកទេហើយមកច្រើនខុសធម្មតាដល់បានបច្ច័យបូជាធម៌ទេសនា7ដល់100,000ព្រោះក្បែរហ្នឹងទេសអស់ហើយ50,000នោះអស់ហើយលីងហ្មងដល់ឡុងចន្ទថា7ដល់100,000អាហ្នឹងគេថាតិចហ่าមិនមានប្រកេនច្រើនហ្នឹងដល់អាត្មាមិនទៅចង់បានស្អីញោមតែបើឲ្យច្រើនយូរដល់ឡើយចឹងទៅអាត្មាថាសំដែងធัวនឹងសំដែងដូចសំដែងបនធំចឹងព្រោះកំឲ្យគេថាអីលោកនេះបនធំទេសនាល្អដល់ពេលបនឯងទូចទេសនាមិនសូវល្អថាសំដែងដូចគ្នាអត់ប្រកាន់ទេដល់ពេលសំដែងទៅគេចាប់អារម្មណ៍ហើយឡាយអត់កើតម្សិលមិញនឹងវាបាំងភ្នំអត់មានប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតដល់ឡើយចឹងទៅមនុស្សមកថែមមកថែមចឹងទៅក៏សម្ដែងធัวចប់អាត្មាវេបច្ច័យនឹងចូលបនទាំងអស់ហើយបានអ្នកខ្លះគេថាចំឯងស្មានលោកនឹងមុខឃើញតលុយណែនិយាយចេញមកដូចស្គួតចឹងខ្ញុំនិយាយតណើគ្មានដឹងអីចុះឡើងក៏ផ្លាក់ក៏ភ្លុងអត់មានគិតពិចារណាបនគេមិនមែនគេមិនចេះធ្វើណាគេចេះធ្វើដូចគ្នាតែបើអ្នកមានមិនបាច់ធ្វើទេព្រោះគាត់មានហើយតើបើក្រចេះតែធ្វើទៅអញ្ចឹងមែនទេញោមអីបនធ្វើជាមួយអ្នកក្រគ្នាអណាបានតែគ្នាអបើជាមួយអ្នកមានឧទាហរណ៍ថាញោមជួបគេឲ្យ10,000គេយល់ទេគេមិនយល់ទេគេថាអូមុខមាត់ប្រហែលខ្ញុំហ្នឹងទៅឃ្លានអា10,000ហ្នឹងមើលមុខផងណែគេនេះមើលមុខផងមុខរៀងហើមហើមដូចដុំចាន់នីអញ្ចឹងមើលមុខផងបន្តិចហ្នឹងទឹកនោមផ្អែមហើយគេណាបបាក់អញ្ចឹងណាញោមអត់តែបើជាមួយអ្នកក្របាច់10,000ផងតែ5,000គ្នាឲ្យពូឯងធ្លាក់កាកស្លាមដឹងខ្លួនអើយអរគុណឲ្យរស់ស៊ីមានបានសុខមើលជាក់ជុំជាក់ជុំនៅនោះឲ្យពូចុះឲ្យពូឡើងឲ្យពូចុះឲ្យពូឡើងជាពិសេសយាយយាយណានិយាយយាយចាស់ចាស់ហ្នឹងកូនជូនតែ10,000ឲ្យពូឲ្យលិចឲ្យពូឲ្យកោតចិត្ត20នាទីអាចទល់ឆ្នាំប្រងក៏ធ្លាក់គាត់ទាញមកហឺតឲ្យលិចហឺតឲ្យកោតហឺតឲ្យលិចហឺតឲ្យកោតហឺតចុះហឺតឡើងចូលចានសម្លោភ្លុចប្រកេនអង្គណាមិនប្រកេនប្រកេនដុងចាននីម៉ែអើយ
สงาอมอนตะโยงเจ๊โลกเคยอย่างนั้นขมาวขมาวโลกท่าอันนั้นใบใบดงมอนนะใบอันนั้นใบดงมอนน้อยมสรุลไม้ด่านนั้นบนเกยดอลตะเปียตุสตุสตุเราหลักจะใจมาไม่จะตุลทนามเย่มวยนุซะจังย่อยสอมมุกไอ้จำปีมองซอกเธอไอ้ละอูละอูอาคเนียเนี่ยบลานเวสเตียน่ะเพลาเจงตังปีเนี่ยเจงตังปีสเปียนตังเมียนจีมาวนะเมียนบานเลือนห้องนาวตีตีนั่งตังจัดจังงอบเดากระหายนกกระเดาบัดตามมาจัดกระเดาจังแผลท่าอ้อยมหาดงจันนีเต้นได้มาบักเต้นบักไอ้กบันกบอยเวสเตียบอนไอ้เราเมื่อดอมดอลจะเกิดจุ๊บหงบอลไอ้จังลิกตะกะจังจะเกิดท่าอันสงสัยเหมือนบนนั่งได้ยังดาราเปย์ก็เลยต้องเคยลือสำเร็จดงจันดีบุกโซทัวท่าบนนั่งไว้งอปะบนนั่งนะไอ้เจ้าเกิดจะจอมติดลิกอ่อตุเอ้บัลลิกตึกไอ้เจ้าโยมบัททาสกอมบัททาลิกลิกอ่อฮาลิงแต่บัลหึมนึกทอดนี่ลิงได้กระดาลิกคางคางไอ้มันงอปะเฮ้ยโยมดุดงจันดีนี่จะเกะนู่นก็คอไอ้นี่và ba đại nhiệt nhôm lâu nhiệt nhôm quạt vừa đồng ná lư sầm lấy ba trẻ ơn mơ mộng tịnh tịnh nàng chẳng bàn tha ai lâu ní dương từng ọt nia nhiệt nhôm sầm bài chất nó nhiệt nhôm ná bon dương ní từ chợ từ chung đang ế mến chẳng rảnh mọc bị pleang nàng mong ọt mến dê chăng ế tàn dê chăng bon nóng cha cho từng ọt chẳng dương này dây thắp bọn đi từ chạy từ chung từ chạy mòn na bọn nhôm nó tật là ngay đi chọn lịch rôn bọn bọn này thế nhôm rôn bọn đi miền đời thà riêng khắp bộ chẳng bọn này thế vì bố tôi bay chỉ mê bằng áo liêng dạng na miền tật lịch tật đại dạng na coi dương còn cao chất tô mà nó thưa chất dương nắng ao vì là o ao vì à tại chưa ra thua chấm bùa bón vì bùa bón mình nghe bàn thưa tê nhiệt nhôm bón đi bón ấy khu bay năm nét bay năm mà nhiệt nhôm cận mờ mình bên tham mà đa đi ấy đời thưa bón đi cá cực tục tăng pi cót sạp bàn phẩm phơ thế ngay mà rồi thế ngay kết ra ở đó cũng mấy năm thơ mà đòn mấy năm thơ mà đòn ấy thơ mà đòn nó mình mên ở tê tê bọn ní mên dàng ấn có mà quan pram đà ai bà nâu sọc xa với anh dũ mà quan pram kron ấy của bọn kê nung mà chọc chỗ là bày quan nó đặt chào màu bí chui si trong ọ thế này ai bà hẹn là ngất chẳng tiếc sâu là cháu pí mà nẹ mà sá báo dây mùi tiếc bay sá báo mai dù ngọt cháu bà nà lâu chè cài bà rái nẹ thơ bọn à lâu hẹn thấy cà pí môn bọn kì ọt cọt chú mua rồi à lâu bọn cọt chú mua mên mần mên nhùm chẳng bà anh đạ mạ cà dê mau hẹn sát đai cù hình châm đạ phở bê bọn sát bởi chỗ bị mơn được mà cái của bọn cái con chứ mua ơ anh đã buồn mơn cho anh đó là bê lộ bách và bó hiếm sơ mệt sơ tấm ảnh chẳng ảnh giả thủ ngọt anh đang tại chẳng anh chỗ là bị mơn tới hông bọn bê bọn bạc thằng ả thác bọn con chứ mua anh chỗ thì việc mà cái chẳng trời xong một nẹ tật là ấy bà bon sọc sải à lâu có à chẳng đai cót mua tao ngon nhôm bon à lâu men dây mua cót tha còn là chỗ bon hỡi hộp bàn buôn đập mắt đào chính cụ thủng cho ngài dê à ngày anh nung bị chọc ấy tức ấy pleo à tức sờ lo kê pleo ấy bon kê nu bà bo ấy khom chỗ làm pi mơn và chỗ mà mơn về yên kê ấy và khoản bao chỗ làm pi mơn tao khỏi cái à sai sai cái đạo à lý khỏi cái sò tật tật ấy đã sao bao tao còn ban với dây nút cho là phải ăn quán ban du anh cho ngoan nhưng mà tao chỉ bón ban là cái lấy thằng thằng ban với nhân vị
cái đó bón khmer ban bón tê chà bón đang khmer ban bón tê và tha ao ao mà này à kê chôl tích ba là anh chôl chở ót ban hay gì mới bón ấy nhở bón giọt ban này mới là bón nẹm pin đi ót qua lên rồi nhôm nhôm đi xem nẹm thu tầm ăn nẹm pin đi ót bên gì pe ăn cay nè nhôm đấy để sòng xài á nhôm sòng xài á sang sai dâm sâu sủa lên nhộn ta sao sao vậy chẳng đôi mà mấy cái thằng má chè phi o mình phần mình ấy thế nhộn vừa ấy thôi cho ai tầm biên lập tập hiệp nhộn đó ấy dân tầm ác nia đứng tha à thằng má chẳng sầm đây tha xôm ao nhiệt nhộn nẹp xa tầm ác nia sờ bộ đầu nhiệt nhiệt nhộn đó nè nhiệt nhộn mới miền mình nuôi miền mình đi cho ra chẳng miền nhiệt ơi chặt tục thay nhôm nè mà chặt bồn đang miền nhiệt ơi bồn khá nâu xa thế nè nè bồn tê xa la bì bò ong là chân nè bần bần nư bà hai đọc krop chẳng dây đấy dây đâm nè xa tê cho cầm ôi thay dây ta nè ta kêu dây ôi ôi mòi xa mơ khá nè ôi xoan múc à thàm à tê hơi ai hơi à thàm à cái thằng côn tê hơi du côn tê hơi du khỏi là khơi mà nuôi như anh em cầm lăng tê hơi hạt đọt crop đạm mà nẹt bay đáy ngọt ở hả nuôi à chè tham nuôi tịch bài bạch chay tịch kim cất ở chăng tê sầm khán miên nẹt sập cho ra lố cầm miên cầm lăng tê tai vô lấy nhiệt nhôm ấy đòi chênh móc đọt crop ấy vẫn ấy tê hả mày đâu ấy tê tê cây pi lộng cha tê hay du lộng cha tê hay du ta mà chật cái đau cho ngầu quay mà chắc bốn nồi cọp nó nâng xóm tê hay du đòi thầm ai chinh tập cao rốn à thầm ai sập xuống thế nữa cho nhôm hay dây nâng miền thế bốn nó mình sâu miền nữa cái ta con à dây nâng miền nhiệt tê con mai chinh màu à chắc ba nó chẳng nhôm chẳng trời xóm múc dương ở miền nhiệt đấy bốn ngày nâng miền nhiệt đấy nè hay nhiệt máu xa xa tiên nó mơ đấy nàng ngay còn một lịch tao cầm ấy ngoa của cả lai coi comment đấy đi nàng ngay chẳng mê nó nhận nhau mờ mờ hay mơ chôn mong một ảnh nhâm mà nhem từng o khnê chẳng đâu lục men cầm lăng tê hay mơ chôn mà đó lên một đôi cái tròn bánh và na mẹ cầm lăng tê lên trên mò thì dùm dùm mê vẫn ngọt với à thầm nẹ mô tạc xạ tạc bay chóp ê văn tàu hay bà kê mình bà kê nọt tàu đi bạp vô bọn đế nhóm nàng ai thật lạnh ấy bàn dây nó chẳng mê nấy dây đấy nàng ai mục dây nó sẽ nẹ thua nẹ à đi mục này mình thoa mặt đà đi xong xa dành dây tàm côn tàu xa không dù nè miền nẹ chạt mò thầm à nè chạt mò thầm à nâng kì xù xùm nua cái thà lục bón chẳng ai lục bón tê rướng mai khmết mơ bầm nam côn và xa chẳng mày mai nó có cầm đợt đỏ cuột chẳng mai nó xong xài à mai khăn ông rồng đang hong rủa xong nẹ chạt nó xong xài à nẹ đông nó vẫn đang nhô mùi nè phần mơ mình cho ba đi à mấy ban mai khmết mơ bầm nam côn và xa Atma này dây mà mắt tư cầm ai tha su hơi mà ai tha lộ nằm tên phải tha lộ nằm chật ạc rộ mai khmê khla nó còn mơ bầm nam trâu phóng mơ bầm nam khọc phóng mơ bầm nam trâu chun ca côn và xa nó vực chơi bê rồi anh ở bia xa nó chun ca là ôi mai xlo ôi mai mơ côn côn khla ọt cao tê nhung bà buôn á cầm vô bà buôn xa sọc chất vô bà con đai lọ mên mần mền đồng chán ní vô bà con lọ cho lòng chán thái vô bà con xa lọ lọ phần mục đôi vị cha vẫn là vô màu ngọt ấy nhũng phần hình dây chọn dây lát oi kê vô nó ai vô anh đi đi lụt đi sạp mên ế nằm thoát á mên là mồm thế tôn sai mày không mày mồm mồm tam toàn đấy không chờ hiền ta mày không mày vậy đau bình đồ kia nữa bật thai chặt rục đồ kia nữa ngoài với mày không mày vay đồ kia nữa thòm bàn nữa nhiều nét tật thà ngày nâng hộp và bò lên chôn mọt á ngày nâng nên práp vô tập bẩn thôi chôn cá cô nâng chơi men ban mày không mày mơ bầm nằm nâng
bắn tay về phía tây chứ nữa đại con chưa lấy mai mày mơ bẩm nam nữa chia tu tâu cứ cao sắp phía rồi mai mày nâng anh con thưa ấy mà đại trâu chặt đây chỉ biết sai bà con và xa nẹt cò tiếp para kia được nhom bình che nha anh tham ăn dễ hưởng che sai đây chẳng bàn thạc kia cò pro nâng cái tàu khai tàu khơi nè nâng việc xa ai nè nâng xa cò cả hơi vô mà nâu crom para kia nó chết ngọt chết ru ai mai mày say cò khâu say cò khâu đây bàn đã đặt năm bộ lưỡi ngọt vẫn dễ nâng sọp biết một đôi dây bay nhẹ nâng nhau mai xong xài dây các bài thuê nâng hông nhung của một hiện hào hào đôi dây nâng nhau bàn mềm dây nâng thế còn ta nào phê anh ấy kỳ có ra là ưu tiêu hô nâng à mến thoa mặt à thế nâng à bạp vô bọn thôi đã ta thơ say cả khó thơ say cả khó khnề bao cả ao bài tự nung chấm đây tích tốc xa tinh đi tinh nung sao bà con khó đam bài tích con gì mấy cho nghe anh ngoa vậy anh hiểu mong mất anh phải cái tu bất khả côn và xa cái bà con này cũng đứng ca tay con đây lấy cái bà chào tao con mày chẳng chẳng là mắm mặc cái nhà giặc bục vọt mà nó sọt và chẳng chẳng bình thà ta chẳng đã quay ra bán mắt tay đi nhung là người chung càng mau bị mai nâng khôi của cha dương nhận nhôm cha nữa cha dương cục khné đang cha dây để cha nhây á mình cha đôn thế bà cha đôn cái ai đam ruột tại cha nhây đi bệnh vậy thế vậy bị nhây can tại cha can tại ai nhây can tại cha can tại hờ ai can tại cha can tại bà cái vậy đam côn bà xà vậy luôn vậy thòm bàn là vậy vậy bay nè nó vậy đâu tức là nắng à ô ngày nay miền mưa trào nên nhiều mà làm tầm mà nên buồn rồi hà sắp cũng buồn à nắng chìm nuôn nẹt mưa nư là cái mưa trào cái trôi chặt á ô lòng chàng thà nên trôi chặt âu mai nhau cái trôi chặt phong cái chê mai phong vậy bị thác krup krup chiết miền ác khăm ấy mũi nó kê khẩm bần prap ạ thơm mà kê thác nhóm cả ná mần bà đảo lục bóng ấy kê thác lục bóng tê snát miền sạch thô tê nên dây chông dây láng áo tê kê sở bái miền sạch thô tê thơm mà bà đăng thơ bà chông hổ sạch thô tô hổ lục ná đà miền sạch thô tê á xây kê ni ơn bột sạch đạp hổ ngọp xây vậy tầm nào miền năng sấy bàn là chơi máu đậm mặt bay vậy giờ một cái vẫn rõ vậy chân chân ạt mắm chôn chết đấy anh chia các bạn ạt mắm chôn chết đấy lục tê sấy sạp năng nấu chôn cá lục vậy khmai khmai năng thua rồi khné chôn cá bị ọp rung rồi khné chạm mạch lên và lấy sốt chân ôi nhung anh chọn bàn thua sốt đấy mà chọn bàn thua tê thua sạp sập bị sạt tam mà đây son tệ mà non tăng hệ chi vi tăng dạ thang tăng năng cam bị son tệ bao nhiêu ba lô bao kinh đời giang ba cam mon tam bao nhiêu cam mang chạy sập cái tăng ba lây sốt miền prai mà mang cái anh đang sạch thô sập bàn ấy dây dây cái cho bàn sạch thô à vậy chơi mốt bắt đầu hỏi nàng à nẹt nẹt mơ ở trong đó nẹt mơ nó bà đang thở lông chặt tha tê không biết sạch thô tê không cần bạch sạp tê tôi không bà sấy lâu sạch thô đôi đụng chăn đi thì vẫn sạch thô mà mở cái sạch một lòng hào trên khá nhá nè nâng sạch bê chẳng á không biết học tập chẳng cho hồi xóm một cũng mà là biếp nâng à dê chẳng đó hồi xóm một chôl chất chẳng sạp bầm chôl chất tâu bà cạch đi nà có tâu tử trong bệnh nâu vậy chế không mân chế ấy ở nam mau bật đai bật đau ế tàu mày cho đuôi mà nước chồn chật là bỏ chú khmer à nà bật đau bàn thế bật mình á còn phải sẽ đa hay năng spư mặc nô chứ luôn mùi tật trây khmer bài mà mát đó ngả lâu hay chật ngọt vậy đặt bài đêm chồn ấy lấy đặt spư tâm bật nhau máy bởi mình là mua mình à năng lâu nay dân châu đòi cảm mình thì dân với nhau đầm bay ta si hồ cả lại anh cho à thà bắt đăng thầm mau tam năng stay à thà mau tam năng đi
อาตมาใบเมาตามจอมเจ้าเนี่ยเป็นเลือนเชียงเนี่ยปันดอยซาแต้มดังตอนเมาสเตฮัลโหลตึกเล็กตีดตะวินดังสังสายหายห้องสูลปันดำไม่ได้โยมนะนั่งไงเรานี่โกนเจ้านะเมียนภาษาโตมโนสังเจตนาเจริญคลาเวปนกสัลจูนจุมพุโลกอุปกจังไงโยมโลกอุปกจังเมนไอ้โลกมาได้หน่อยนะโลกมาได้โลกมาได้เนอรู้เหรอเนี่ยมาได้เนอสะอาดเต้นนะจำนานนั่งไอ้สะอาดเตี้ยนะนั่งก็สาธุนั่งมาได้โยมจ้าบ่นนี่มาได้นี่โกนเช้าลูกมาได้ไอ้ดาราเปิลทวีบ่นนี่จูนดาราปุ๊กดาสลัดนั่งเบอร์ไม่ให้เอาสลายบุยนาเชียงแจ่งเยียเยอะสมัครมือสลายตั้งปีไหมนะลอยจังอาธรรมะมาให้เอาสลายเอาเชียงผู้ไม้การเอาสะกดเชียงคลังปีอาสู้สลายเนี่ยมาธรรมะเชียงครอเชียงสะดาบใบชุ่มปันตายเอาบางเชียงธรรมะถ้าสลายเอาเชียงผู้เอาอัดเชยเตะจังโกนำมาจังเชยเตะเอาปนบานเย่เอาสมัครตรองตัวท่าไม่ให้เอาสลายสมัครนี่ปนตายตึกจัดตึกจัดแต่ทงวนเชียงสลายโกนทงวนเชียงคือเอาทงวนเชียงมาเงียบโยมเมียนได้ชงอลสกมาเยี่ยงไม่บานเกี่ยวโลกไม่บาโลกไม่บาเลยลูกเมบ้าเปียทำเมนั่นคือแม่นั่นปั้นตายเก็บปลาทำเมบ้าเมคุ้มจังเมในหยงเก็บตายหาวบาคุ้มเลยแกหาวเมคุ้มเมคุ้มนั่นเปียเมคือเมนั่นแม่ดอลเป็นมือเมคุ้มปรกอาไม่บานกี่โยเปียเมเปียแม่นั่นดับมุนมองปีแม่นั่นเมียนเละกันนักเลอะเอาปรังจมหน่อยเนี่ยไงไหมเต่าจำกรุ๊ปเนี่ยยืนจิตใส่เมียนเละกันนะเลิกไปได้ปรำจมหน่อยส่งไปแต่สกมายืนก็เกี่ยวทำเมียตกภูมิเมียตกภูมิปลายตกภูมิกับน้าจังเบนได้ยงภูมิพอดอลบังเกิดภูมิพอดอลกับน้าภูมิบังเกิดยืนโดยสกมายืนกิจนามท่าส่งเตียนเชียบส่งจมเรียบลงไปบ่าขยมมันเลยเมาตั้งปีนาไปในตึกไอ้เจ้าสมเอากับเวงเมานี่ดำใบส่งไอ้ส่งพลอยโลกดาส่งจันดาโลกจ้อนส่งตังโบโลกจุดส่งระเนบโลกกุยเมาได้ดำใบชายเจ้าโกนโลกเมบามอมเมนเจปีสนัดมอนปีปันแตมอนนังไอ้ดาตามพลอยเฮลฮอตไปซีอ๋อให้โลกเมบาจะสั่งเจ๊เงี้ยนะอาไม่ก็เกมหาวท่าส่งเตียนเชียร์ส่งจุ่มเรียบโลกตาเมย์อาไม่ก็หาวจังกิโยเปียเมเปียมาหนังมาปีมาหนังเมียนและกันนะเลอเอาปรามยาเนี่ยไม่ติดดังครูนไอเลอเอาปรามยาเราไงนังสดาปะอัตมาเตสดาปจำน้อยตีมวยเลอเอาตีมวยแม่ดังตะโกนประเดี๋ยวสอนที่เอาเมียนดังชอลเลยเด้แม่ดังถามเมียนโกนเอาวัดเมียนดังไอซอดาลเปลปะกวนปราบเอาเว้ยปีคายฮายไอ้นกอโลจังหวัดเมนมันเมนยงบาปะกวนมันปราบใดดังอัดใดปรกปรกนักเมนกาเตยงดอกตะลงจันทามมวยจริงแต่ดงจันนี่ก็อากาศได้ล้อเมียมวยนังเตะกิจก็เมนมวยนังได้ฉะนั้นอันนั้นเลิศตีมวยเลิศตีปีแม่เมียนศรัทธาเกียสำรับเอาโกนได้ปีมันเนะดอลใบเนะเงียบโยมเมียนได้ละใบโกนคลุกใบเนะได้ยัยนี่โดยถลอกเคยบุกไปนาเด้นี่ตะวันนะวัดโกบอะไรนู่นเลยพนมอะไรไงมนด้วยให้เต้าไก่ตะเตะขมิ้นไอซ้อนนั่นไงโอ้คืนหมดหายนะเจ็บปะแฮลปะแฮลเลยมั้ย
mục ni mục vọt mà khai buôn sớt tao hỏi là sớt tao dùm hô bì tè mà vọt á bì vọt mà tè nè nè mục ni nè nó chè dây lê nha mục ni thầm thầu dòng ngọt nó mục ni mục dây đam lô cho mấy mình dây đam sấy dây tha hai lục lòng chẳng khai năng tê xa anh châu chặt mò mà dây chăng nè năng dây chăng mình là dây sấy lưu là dây đam lô nó đâm kết tật thật lâu và cọ là hồn riêng mơ lục nông lâu là o khlạp hóa nghe này lơ ti pí mai miên sạch hà kia sầm bà rạp ở con đây mai bùa bùa ban ông miên bùa bùa hế ông miên cả lại cho con đây chứ ọt miên này mai miên bật tục ở con đây miên bùa miên khăn ơi miên dân tự chạy nông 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 thằng ơ miên bật con miên ấy mà chọc cái này ọ cha chân mày anh đang lơ pí á nè mai lơ pí á lơ âu ti bay mai ai bà cao con ban âu bà cao ở ban đây men mà men nhiều chẳng âu âu bầm khăng bầm mai ơi ru ru mai ơi ngọt ngọt tê cạn chân dây dây tê cho của dây dây sợ ngon á ấy prong prong men bầm man nè đây à cha pi cháy bay buồn pram buồn pram bay buồn ấy tăng long chân khá có prong đây lơ ti bay mai ai bà cao con ban âu bà cao ở ban đây nè lơ bay à lơ bay nè mai lơ âu ti buôn tua bay chỉ sọc dương việc cầm sọt ọt clean chấm non là bốt nhiệt nhôm cao toàn đấy nhiệt nhôm cao toàn đấy bật thà cao toàn sùa thà má nè thà má có toàn đây và nó toàn lư kinh dây đây lư là cao toàn cả na cả toàn có toàn là kinh đăng ấy kinh đăng là toàn đấy lại là kinh đăng à đuổi luôn này ai muốn sạp thua nó hộp ai hay nữa hay à ồ nấu ấy à bà nấu ê văn á chứ bạch tê bạch tê bầm nay tha không chạm pi mòn ha mà sầm đầy ôi đòi ất chọc nhật nhầm còn ngày nít tê là mà rôn đi ngày nít tê mà rôn sáy mà rôn sáy tê sana nấu khá bạc bạc đầy tùa đầy Việt Nam ai khán sáy về sáy nhé khán sáy về sáy hỏi đôi tùm nê mà ngày tùm nê mà ngày hỏi tư ông snuol ông snuol hỏi tư ê nà thế nhôm chọp khá nê là hốt nè cà bông chàm nhật nhôm cà bông chàm nó ngồi rung chàm tư chàm sạp lông chàm tha tê sà ai sẵn nói cái tha ai lục đang tê đôi khá mên sạch thô ê thà mà tôi chấp bật khmer sai thua chứ ngó lại chạm bách muốn hồ khẩn thua thua hồ tập bê khẩn đi đây chọn ban này chắc đi thấy chứ ngó lại đây chứ hình dây chênh mau tổn nào khmer nâng ấy chẳng mê nấy dây chi à dây phình đi miệng đôi thà bào đạch một vòn lên nè tần đây hạt pran nè ba kê nâng kì chạc các bài lâu nâng lược bay lược chương và cạch mù nuộp nâng tâu ai bật thả tê ai chạc hạt bàn cờ lược tê nâng đặc tù tù hãy chạc chùm riêng ấy lê ra nơi đó đặc lâu dịt vô thầm mà sâu bàm khá miên bà nhà hà ấy tê chọn bà cạch em bây cờ bàn đấy nhôm bởi còn là thả bà ơi khá miên khơi kì ta chôm mùi chạc đi ạc nói tiên kì thả đập bàn nâng nâng bạn bà dân lẹ lẹ bật thuê chất chùm tiên lây nà này đó micro nó đặc biệt đó ra ok nó là tha ấy mà chơi riêng chơi cất chơi chơi riêng đâu chẳng bên ấy con này nàng ơi cái này à lâu dân dây rừng dân bà tò tiền bà tôi bây chỉ sớp lùng ba ọt khuyên khuyên hộp nè chùm non là phút mai khá con cháy á ọt miền bài ọt miền ấy đây nhung hộp ta sớp chơ sớp có bầm lái nhà ha ở con ruột này dây mà mắt ấy khơi thả mai lơ âu ti buôn mai ai miên ruột bỏ bầm lái nhà ha ở con ruột ba này thả miên đó hỏi con ba âu ớt miên thì nè mai nó tuộc bay chỉ ớt mà hôm ớt mà ha ấy có nâu tầm miên vật thọ sầm rạp đó lại con ruột âu ớt miên thì âu mên bằng mên nhiều chẳng lơ âu buôn này lơ âu pram lơ âu pram ô bà ba tha con tôi nó gặp bông sài dung âu bay con nó bị dung nó dung sạp tại đó đài mà con bắt dung mà liền
นี่ยเลือเอาปรำจำบานสระขมาเยอะกิโยเปียเมเปียไม่นอมบุกนั่นกิธาเมบ่าเมคุมเมสระเมขันเมไข่เจ้านะบัดทำมันดังได้ปรับโยกตะบอนเต้าเนี่ยตึกคลาลิตึกตึกอ่ะคนนี้นั่งเงินเออทำไมต้องดอลวอดมองมานั่นนั่นนี่นั่งจอบเอ้ยโยมปันดาดอนเย่จังเอากำตอนอาลอนชัดนะตัวใบจีไม้เมียนและอนาเลือเอาปรังจำนวนนั้นก็เอากันเอาแต่กรอนบาดได้กรอนบาดถ่องทาโยมไอ้เมื่อขณะได้ปปวนเอาเลือจะแขนนองตีเป็ดการบุญยังเวมเศร้าสบู่เป็ดมันจังโยมสำราญโกนจูนกันนองเตียนนั่งปันเมียนหยิมอบเมียนไอ้ให้ชาวเพลิงนะโยมเนี่ยการได้ปปวนเอาเลือเกรชาวเพลิงนั่งเนี่ยน้าเนี่ยเบากับตัวเบาสะปวดแตงโกนแตงปปวนเนี่ยนาเอาปะได้นั่นไงเนี่ยกาปีมุนมันเจ๊ได้เลี้ยงแต่ได้จำแต่โฮไปอ่ะเราเจ๊ตะเบากับตัวเบาไอ้นองมอดตะเลนองตะแปงนองโดงโอ้ยโดนใส่ยังกาปีปะปวนมันตอนเจ๊ก็มันตอนเมียนโกนใจเลี้ยงแต่ได้จำแต่โฮนั่นแหละเป็นปะปวนเมียนโกนเมียนไอ้เอาเจ๊ทเวจงเพิ่งเกิดได้เอาคลำเจ๊สลอร์เลยđó là pel của quân bị chọt côn đã hơi sao phơn đã hơi chun cá còn lết cái ao bó ai mình bó han trong sờ bò mà nó nấu khai ta cay luôn đó ai nhớ bằng say kha sầm lo ngày nâng chúng bà học thấy cho ai còn mình đã màn tới ai mai chết mà thầy đó là pel lớn mau thùng bà học hu chơi thỏm mà ai nhớ thơm mấy bờ ai càng toàn chọt côn ai nhẹ slo lâuไอ้ชอบโกนให้ขยมเนี่ยสลอมาดองตกสายปีมุนปรองใจเต่าได้ยมดอลเป็นแบบปวนโกนใจตอนดอลเจ้าโตทลายเอาแต่ป้ายตกสายปันบอลลงจันทานเนียงนาบานเธอพอดีสำนางอะไรยมนี่เย่ท่าบอลเย่ปีลูกดูไม่ช่างไงพิวมันอายดาวรุมลวงบานเธอพิวนี่เย่โตไอ้ใบตีมั้งเย่แบบต้นจัดติงต่อบานบ่ติ้งมันบานมาเชิงกระดาษน้องกับบุกตัวงอบบานงอบบานก็โกนเกินนั่งโยมเออโยมเป็นธรรมดาเด้อเป็นเนี้ยเจ้าต่อทลายนมซาเนอไอจุดเมียนพัดไอมวยนู้ตกซาแต่จังตอนละเมาวิ่งเคยอย่างนุ่มกินลูกติ้งปีเมาติ้งเมานั่งเคยแบบส่งเมียนลอยได้ติ้งปีมาตอนให้มาไปไอโฮบตอนละเปลือกปวนเคยพัดไอจังนักพัดไอได้นะเจ้าตกซาติ้งปลายติ้งโฮบตอนละเปลือกปวนทั้งไอ้โฮบดอลเปย์ไปได้ท่าไอ้โฮบอ่านลงปีสอหอยเต่าหอยเมาหอยเต่าหอยเมาผมบอกหอยมาสิอ๋อชอบอ่านลำบีบน่ะหอยเต่าหอยเมาน่ะน่ะน่ะโฮบอ๋อน่ะน่ะไอ้โฮบไอ้โฮบน่ะหอยอะไรเช่นผมหอยออยโลไปวันอ๋อหอยออยโลด่าตัวอ๋อเนี่ยเมียนและกันนักกันไล่นั่งวิเศษไปเนี่ยเอาเหมือนเมียนทางดอสมดายทักมาเมียนแหลกันนักเลยเอาปรำยางจังเอาอ่อนจัดเหม็นเลยมายางมาแนะเตยมตัวใบจีมาเมียนแหลกันนักเลยเอาปรำยางตายจมหน่อยวิเศษเอาเจ้าเธอจงพื้นเอาเจ้าตัวซาติงบลายติงมโหเอาเจ้าเมือท้ายตึกดาวตึกตะเจ้าทางเตียนหยดยมสมอาณาโมตันีจังสมเอายังตึกอักเนสละหน่อยสมาคเนียหยดยมนะให้บ่อยจูนไม้จูนเอาวัดมาจะนำเตยจำจูนในสมาคเนียนะจูนในสมาคเนียใบใจเต้าอุปมาถ้าเราเอามาโรยไม้มาโรยเบาตาเอ้ยเย้ยอันใจได้โยตุกอ้อเต้าดลเปลเถากายใจจะส่งเย้ไม่เย้ยอันส่งเปียกดาเปียกดาใส่โยปีเมินบานได้ตุกอันบานนะอันจังจอยส่งหมดอัตมาจูนไม้เอาวัดมาจูนสมาคเนียบัตรทำมาโรยดอลล่าเอาหาสับดอลล่าไม่หาสับดอลล่าบัตรทำหาสับดอลล่าไม่ดอกเมินเอาดอกเมินบัตรทำสุกโก้เอาไม่ฉันนั่งไม่ไม่ฉันนั่งดักหลังจังชิงตามอย่ามองก้มเฉยเจ้านั้นกูสมาคนเดียวจังมั้งไอ้ตาโยมบัตรทำเอาจัดทำต้องดังอ้อสบายจัดแต่บัตรขาวเปียทำจูนต้องจูนไม่จูนเออดอลจูนไม่จูนเอาออยโพจงงอบใส่สมเบิ้ลบานตะปีเมินสามสับผมใบเมินเยสีดักทั้งเยใบเนี่ยนั่งก็กำเดินเศร้าเก่าได้เนาะกำเจนี่ปรับโยบอลด้วยจังลียังน้าสลังยสมาคเนี่ยสมอาโนโมตันีบ
bà ban xa thụ hỡi có bà cô tu nơi tí ní đòi bà mà hạ đông chăn ní vinh cầm tê dù bê phú mê chẳng ngất hỡi đăng bài cho cái nào tê dương nông rồi đó tê chô tê láng dây khá thật tê anh muốn nâng sạp lục tê hỡi mà xa đó là bê sạp lục tê sao vậy lấy sai cắt à lẹ à lẹ à lẹ tao biết thật lẹ tao khó mà hêu mà xa tít đó chỗ đặt bật mà xa đó là mấy anh ngất tao chó bì xa bông chá con ọt khơi nhú ai nha chân anh lừa cô ai nha lâu phần này do cầm oi dân anh mong phê xông ạ nà mô tình đi lần lúc khó bạc khá đấy bà mà hát đông chăn đi bông bình bình thái mày bà chọn tê tiết tiệm tê mà nè anh cho lòng chăn thai chúc tê hơi xông ạ nà mô tình đi nè xa thu xa thu xa thu xong thay nhầm đó ô con châm phua ô bà con bà mà hát thay ra bà nhau lòng chăn thai đại bàn cho luôn bà các xong đây nơi bà thò tây xa ná chai chung tà đo lục dây lục tá nơi khang tật lá ri tình ní phân bình nhìn nhóm xa đam mến bà rô tế nhìn nhóm tật lá xa đạp bà nữ nhìn nhóm khang nét bà nữ chân chọc bà thò bà nâng ai bà chân ca xong đây bà thò tây xa ná tôi xa tay rệt trầy cảm thấy dục hỡi thì thôi tầm nào bà con mình chắc lòng chẳng thá lô trừ tờ lọc tờ khai tờ cài ông cô bà rây bà nhập xong đây bà thò tây xa ná nữ chê đài Việt Nam nữ ngày xài nữ ngày khang xài nâng dân chuộc nề tiền nữ lữ vệnh xa rế nhờ rì tình yêu nông bình bà nữ ngày khang xài nâng con xong đây bà thò tây xa ná kê phi bà tờ bò rì xa mình chắc bà đăng bôn nâng con trong bàn nâng bà thò tê xa nà bàn bàn chữ vệnh chân ngài tê chân bà tò bò rì sát lục dây lục ta mà chạc xa ra thập ở đây xa mây mà chạc bà đoàn tiên bà thiên bà đoàn nơ sở thiê chạc là đại con bà rộng nơ cam vệ thi bôn tẹc cả nà nô bà tiên nâng đời xa tay rồi lực nực hơi nơ sẽ kê đây là ho à nụ rất xa vô rì kìa cổng xót chữ mùi nâng xoa mây rồi bó con nia rồi bó tăng phi đồ dù luôn năng mà hơi hơi mà đo phê đa xoa mây xa lập châu rồi dạ cao bây chân năm hơi có con nực hơi à nụ sao vô ri tới cô bà rốt nực cam vị thi bôn ní đầm bấy chia tiết cả năng nụ bà tiến nụ tư cơ xoal cùng rốt khu bây chân năm nhìn nhôn khắc cơ thơ mà chân năm bột tà bò rì sát khắc cô cùng rốt khu bì chân năm chân tứ à sáy tờ lỡ cùng lăng thôn thiên đầy dân miến nực nông bà rốt tà xa xa nà dân mình đang tha và để son thi rồi bỏ lô cục phúc rồi bỏ xoa mây để con phơ mẹ rồi nạ cao nâng mình đang tha từ cao tì ná chân miên tại ca phơ bốn miên tại ca phơ cơ son ní đâm bay chìa bốn nhìn đến thấy chia còn nọc bốn ủ tư cơ son phol bốn tờ đo cót ai còn nát rồi bỏ nhô mô ba sọ nâng ban từ cao nực nâng còn nát tờ son rung xô mạc nâng mô tình y cái này tiên ca xong đây bà thò tê xa nà mà phần này nấy có đọc phê về liền nâng bình chọc nữ bà thò tê xa nà tại phần này tê chọc tại môn nâng bình chọc xong bà mai bà mô nơ con ca mà hà cổ xó đại ca đồng bí ở mỹ sở tiên nâng thom bà tiên nâng nông cả nà phê nấy xong mà tư cổ xó có nhờ rìa xây tất đó là phục vẹo bà rõ phục vật ca rây chôn mẹ ta bây đa chỉ đôn chỉ ta con ma nhiệt tê ca tên phần phí sẵn đáng chia vì xe cứ nhô mô ba xó ô ba so chua thinh chiều hao chia sọc chiếu xô nhô mọc ác nằm mô tình yên đại xa lạp rửa ca vây chân năm còn lo mọc hơi mọc ác nằm mô tình yên đơn bôn cổ xót ngày nay hơi nâng dê tệ ca tiên phạm phí sẵn đàn cổ xô mọc ác nằm mô tình yên đơn bôn cổ xót mà giang tiên cổ xôn thoai bà bô bà kênh bô tờ đo bà kà rà nà bà côn mẹ chà chôn bô tờ đo bà chiêu bô tờ bò rì sát bà chiêu bô tờ bò rì sát à nhà thò đang đây mình trầy rìa chá nợ mộng nợ cá con cầm lăng bà đạp ở vốt xâm đách trung hai giả đoàn nợ ông nhà lục chùm tiếu lục lục xây nợ niên cả nhà nhiều kết tử dụng bong lên bộc ở đô đoàn trầy lên phân biệt chế đa ẩm đại bàn bà công nực nông cả nạp bề ní xô mời bàn chú bà tiết tay nâng bốt tập bộ tàng lai buôn bà ca cư ở dụng văn nạ sốc hạ bà liệt xong bắt tàng lai bay bà ca xong bắt mà nụ xong bắt tê bà đá xong bắt đọt thay phla bố cực bình đập biên hai chung bố tàu đo bông bà bê rà tơ nè
นี่ยบางไมโครได้บางบางสมเลยยามปีรู้นึกน้องกันนะไปนี่สระสมเลยวิชูสระสมเลยนึกไมโครบางสรุลส่งปตบริษัทแต่งลายยานาคตเชียโดยบางตื้อเชียมนุษย์สมาติไทยสระประทอทลายรู้จะตกดองนึกเปลี่ยนเปลี่ยนกรุบอ่องกรุบกรุบรูปกับใบเคลียร์เคลียร์ปลายคลายแต่เชียปากการะตัดใจเลยส่งอาณาโมตันเองอานโมตเนียปนสมอานโมตเนียมหากุศลกนาตีนยังธรรมเทศนาเปรสธรรมวิเศษเทศนาได้บ้านสำแดงคลาทลายนึกนองกรรมวิธีบนแต่กนานุปเตียนกมรภูใบชนำอุตตกศลแต่ดอลบาสชัวทิงจิวปิธีบนนี้ปรกเวลาหนึ่งไงใบกาคณะค่ายศาสตร์ชนำโรคการนุปสักปตสักกระไรปีปอนปรามร้อยหกสมุยตรึงหนึ่งไงจำตีหมดไฟประมุยคายมีถนาชนำปีปอนดอกประปีปรกเวลาเนื้อสังกัดตึกแผลคันสายสอกริตนิกนมปิ้งก่อสร้างนมทานหนึ่งบรรจบสลายสิกได้ในเวียจ่าเนื้อเปรตทอเตสนาระบอบเปรตบรมศาสดาตายปนเอวังเปรียงกัน